Kæra þakki fyrir fallega kynningu. Rektor, deildarforsetar og aðrir góðir áheyrendur, ég vil nú byrja því að þakka fyrir að vera boðin hingað á þessa málstofu til þess að segja aðeins frá annarri ráðstefnu sem að bar nánast sama heiti og þessi og var haldin í Norræna húsinu í síðustu viku undir yfirskriftinni Ísland og norðurslóðir í nýjum heimi, áskoranir og ógnir og öryggi, áskoranir og tækifæri. Og eins og hefur margoft komið fram hér í dag og við þekkjum að þá er það hin breytta heimsmynd sem hefur átt sér stað á örskömmum tíma sem að knýr okkur til þessara umræðu núna, æ ofan í æ. Áhugi Bandaríkjaforseta á Grænlandi og Kanada og þessi breytta staða og þessi breytta sýn á stöðu svæðisins í alþjóðasamfélaginu, hún krefst auðvitað endurmats á stefnumótun norðurslóða samfélaga í öryggis- og varnarmálum en líka í öðrum málaflokkum. Og þar kemur margt til álita sem að lítur að lífsháttum, almannaheill, umhverfisþáttum og fleiru. Og þess vegna efndum við nú til þeirrar ráðstefnu sem að ég var að segja ykkur, ætla nú að segja ykkur aðeins frá. Fyrirlesararnir sem þangað mættu, þeir komu úr ýmsum áttum og nálguðust umfjöllunarefnið frá ólíkum sjónarhólum og það er óhætt að segja að erindin sem að voru flutt, þau endurspegluðu mismunandi hugmyndir, ólíka hagsmuni og þó sérstaklega ólíkar hugmyndir stöðu Íslands og norðurslóða í gjörbreyttri heimsmynd. Hvað ger ég núna? Íti ég bara örina, já. Meðal þess sem að fyrirlesararnir voru beðnir að hugleiða og koma inn á voru atriði á borð við þörf fyrir eftirlit og vöktun, samhliða skýrari lagaramma og endurskoðari stefnumótun til að takast á við nýjar öryggisáskoranir, þar á meðal netógnir og umhverfishættur og eins þá kalla nýjar aðstæður á aukið samstarf, þáttöku og stefnufestu þeirra ríkja sem í hlut eiga varðandi öryggisskipulagningu, ákvarðanatöku og viðbúnað og hugsanlega aukna hernaðarviðveru. Hvernig bregðast norðurslóðirnar við eða norðurslóðaríkin við í þessum aðstæðum? Hvaða skref er farsælast fyrir okkur að stíga? Og hvernig getur vísinda- og háskólasamfélagið á norðurslóðum komið að gagni? Og hver er staða þess? Eins og Rachel Lorna kom hér inn á áðan. Þetta voru þær spurningar sem beint var til fyrirlesarana og þeir leituðust við að ræða og svara hver með sínum hætti. Og það er skemmst frá því að segja að erindin voru bæði fjölbreytt og áhugaverð og eins og þið sjáið á þessum lista hér, þá sköpuðust og væntamátti, þá sköpuðust afar athyglisverðar umræður í pallborðum bæði fyrir og eftir hádegi og ég mun hér á eftir staldra við helstu atriði sem að mínu mati stóðu upp úr sem umhugsunarefni að ráðstefnu lokinni. Sigríður Björk Guðjónsdóttir, ríkislögreglustjóri og Auðun Friðrik Kristinsson, framkvæmdastjóri siglingasviðs Landhelgisgæslunnar, gerðu grein fyrir fjölbreyttum verkefnum sinna stofnana, meðal annars vegna fjölþáttaógna sem að bæði lögregla og Landhelgisgæsla þurfa að geta brugðist við og verkefnum sem sífellt verða fleiri og flóknari. Verkefni Landhelgisgæslunnar snúast í síauknum mæli öryggis- og varnarmál til að mynda í tengslum við neðansjávar innviði, öryggi siglinga, skuggaflota og truflanir og staðsetningakerfum svo dæmi séu tekið, sprengjuleit, sprengjueyðingu og fleira í þeim dúr. Og bæði komu þau, Sigríður Björk og Auðun, inn á hlutverk sinna stofnana í viðbragðsneti almannavarna og aðgerðir sem að grípa mætti til ef þjóðaröryggi er ógnað. Bjarni Már Magnússon, prófessor og deildarforseti lagadeildar Háskólans á Bifröst,
Hann ræddi líkt og Auðun varnartengd verkefni og ég fekk lánaða þessa glæru hjá honum sem samantekt á hans erindi. Sem sagt sérstöðu landfræðilegra legu Íslands, skilgreiningar á ýmsum hugtökum, réttar óvissu og hvað raunverulega felst í ákvæðum lagana þegar á reynir. Meðal þess sem Bjarni ræddi og vakti sérstaka athygli mína og margra annara var aðgreiningar skylda alþjóðlegs mannúðarréttar á milli hernaðarlegra og borgaralegra viðfangsefna. En sá aðskilnaður hefur ekki verið skýr í íslenskri stjórnsýslu hingað til. Borgaralegar stofnanir sem gegna hernaðarlegum verkefnum eins og til dæmis Landhelgisgæslan eru samkvæmt alþjóðalögum lögmæt skotmörk í stríði. Og þetta eitthvað sem ég efast að margir hafi hugleitt. En leið, og þetta vakti umhugsun, þá var áhugavert að hlusta á Bandaríkjamennina 2 sem voru með innlegg á fundinum og miðluðu báðir bandarískri sýn á málefni norðurslóða sem áhugavert að sjá. Gregory Falco, dósent við Cornell University í New York fylki og stundakennari við Háskólann á Bifröst, rakti sögu varnarsamstarfs Íslands og Bandaríkjanna, allt frá miðri síðustu öld til dagsins í dag, og velti upp mögulegum sviðsmyndum framtíðarinnar með sérstaka áherslu á nýja tækni og ógnir sem byggja á henni. Nathan Stackhouse, norðurslóðasérfræðingur og yfirmaður öryggismála hjá bandaríska flughernum, talaði eftirlit og greiningar, nauðsynlegar varnir innviða, verkefni svo sem gullnu hvelfinguna eða The Golden Dome, sem hann sýndi þess að ég fekk þessa glæru lánaða hjá honum. Svona birtist sú áætlun, myndrænt. Og möguleikan á uppfærðum varnarsamningi milli Íslands og Bandaríkjanna og hvað sá samningur gæti falið í sér. Og það var auðfundið að báðir töldu að Ísland gæti lagt meira af mörkum til varnar- og öryggismála á norðurslóðum og Stackhouse lagði beinlínis til að við gengjum lengra en varnarsamningurinn gerir ráð fyrir með formlegu samstarfi upplýsingaveitur og öryggisgreiningar í skiptum við vernd Bandaríkjamanna fremur en að halla okkur að Evrópu. En þá kom að þeim erindum sem fjölluðu ekki hernaðarlega þætti. Rachel Lorna sem talaði hér áðan, sérfræðingur í heimskautarétti og prófessor hér við Háskólann á Akureyri, ræddi hlutverk Norðurskautsráðs, stöðu vísindasamfélagsins á norðurslóðum og hlutverk frumbyggjasvæðisins í ákvarðanatöku og sama umræðuefni var lagt til grundvallar í pallborðsumræðum undir stjórn Margrétar Jónsdóttur Njarðvík, rektors, og þar kom fram í samtali fræðimannanna að háskóla- og vísindasamfélaginu sannarlega ógnað eins og nú viðrar við stjórnvölinn í Bandaríkjunum. Og það líklegt til þess að gera vísindasamfélaginu erfitt fyrir varðandi kröfuna og þörfina á að rannsóknir og þekking verði lögð til grundvallar ákvarðanatöku og stefnumörkunar fyrir norðurslóðir. En ógnirnar eru fleiri. Ein þeirra lítur að því sem að ríkislögreglustjóri gerði að umtalsefni, en það félagslegt öryggi. Félagslegt öryggi undirstaða alls öryggis í samfélögum. Og inn í þann veruleika töluðu erindi þeirra Eiríks Bergmanns og Magnúsar Árna Skjöld, félagsvísindamannanna í hópi ræðumanna. Eiríkur talaði hinn nýja veruleika sem norðurslóðir og raunar heimurinn allur býr við og sem hann lýsir sem þríþættri ógn. Rússland og fulltrúi fyrir ytri árásir og blandaðan stríðsrekstur. Ameríka hörfar inn í viðskiptaþvinganir og pólitísk undirmál. Og svo eru það innri ógnirnar, það að segja vaxandi lýðskrum og samsæriskenningar.
og veiking lýðræðis sem ég mun ræða aðeins betur á eftir. Lýðskruminu eða popúlismanum lýsir Eiríkur sem pólitískum sjálfsofnæmissjúkdómi. Hann birtist í ótta við fullveldisafsal eða sjálfræðismissi og ótta við sviksemi valdaklíka. En leið þá veikir hann samhæfðar varnir og lýðræðisstofnanir. Og Eiríkur leggur til nýja nálgun í varnarmálum norðurslóða. Hann telur að gamla tvíhyggjan austrið gegn vestrinu haldi ekki lengur. Lýðskrum innan frá endurspegli áróður utan frá og blandist þar saman við, en lýðræðisleg gildi séu í raunverulegri hættu. Norðurlöndin séu kjölfestan í lýðræðisþróun Evrópu nú stundir, en sú þróun og sú festa í hættu. Á sömu slóðum var erindi Magnúsar Skjöld sem hann nefndi raunar hlutverk Íslands í vörnum Evrópu, en fjallaði í reynd stöðu lýðræðisins í þeim heimshluta sem að hinga til hefur verið talin útvörður lýðræðisins. Og Magnús lagði út frá bók Barböru Walters frá 2021, How Civil War Starts. Það að segja, þegar lýðræði veikist, eykst hætta á innanlandsófriði og borgarastríðum og aðdragandinn sá að stjórnmálakerfi færast frá lýðræði til hálflýðræðis. Þegar ráðandi hópar telja sig missa forréttindi, eykst hætta á átökum og þjóðernishópar eða ethnic entrepreneurs nýta sér slíkt. Sig býr þetta svokallaða anocracy sem hvorki lýðræði né alræði og í því liggur mesta óstöðugleika og átakahættan. Og skilaboð höfundarins þau að borgarastríð og innanlandsófriður hefjast vegna pólitískra ákvarðana, en það má hindra með sterkum stofnunum og samstöðu. Og Magnús dregur fram af þessu tilefni þróun mála í Bandaríkjunum. Þar hefur orðið hraðasta afturför lýðræðis í sögu Bandaríkjanna. Árásir á dómstóla og réttaríkið, órökstuddar náðanir og dómsúrskurðum hafnað, veiking eftirlits, hreinsanir í ráðuneytum og brot á fjárveitingavaldi, hreinsanir í hernum, forista skipuð einstaklingum með persónulega hollustu í fyrirrúmi, árásir á fjölmiðla, hótanir, útilokanir og ritstjórnarþrýstingur, stofnunum lokað, brotið gegn gagnsæi, trúnaði persónuleg gögn og valddreifingar og svo framvegis. Staðreyndin nefnilega sú að lýðræði í heiminum hefur ekki verið veikara í meira en hálfa öld. 72% jarðarbúa búa nú við einræði og það hæsta hlutfall síðan árið 1978. Í lýðræðisskýrslunni sem kom út árið 2025 og kölluð VAFDEM, þar segir, dæmið af Bandaríkjunum sýnir hvernig einbeittar ákvarðanir framkvæmdavalds, hefndaraðgerðir gagnvart pólitískum andstæðingum og árásir og sjálfstæðar stofnanir geta fljótt grafið undan lýðræði, jafnvel í gamalgrónum lýðræðisríkjum. Og hverjar eru þá hinar raunverulegu ógnir sem allar aðrar ógnir stafa frá? Vissulega þurfum við að vera á varðbergi gagnvart utanaðkomandi ógnum, en við þurfum líka að huga að okkar innra öryggi, okkar innri festu. Rétt eins og ríkislögreglustjóri nefndi félagslegt öryggi sem undirstöðu alls annars öryggis í samfélagi, þá gildir það sama félagslegt óöryggi sem forsendu óróa og innri ógna.
Veiking lýðræðis hvort tveggja í senn, alheimsógn og innanlandsógn. Á tímum þegar stríðið upplýsingarnar í algleymi, veltur lýðræði ekki síst á öflugu vísindasamfélagi, sjálfstæðum fjölmiðlum og virku þekkingarsamfélagi. Og hverjar eru þá varnirnar? Þegar allt kemur til alls þá lúta þær allar að innri uppbyggingu. Að byggja upp eigin getu til að bregðast við netógnum og upplýsingaóreiðu, sem og að verja eigin innviði og mikilvægustu stofnanir, ekki síst með skynsamlegri og vel hugsaðri löggjöf, skýrri verkefnaskiptingu og skýrum valdsmörkum milli stofnana. Vörnin felst ekki síst í því að standa stífan vörð þau gildi sem eru okkur helgust, lýðræðið, vísinda- og þekkingarstofnanir okkar, en ekki síður stöðu okkar í samfélagi þjóða á forsendum alþjóðalaga og samninga og samstöðu með vinveittum lýðræðisþjóðum. Þetta var nú niðurstaðan sem að ég gat dregið út úr þessari ágætu ráðstefnu og nú þakka ég fyrir gott hljóð. Takk.